Delegasaun lideradu por ita-nia Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, lidera ekipa husi Timor-Leste, husi Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Ekonómikus, depois mós husi Ministru Negósius Estranjeirus, Vise-Ministru Parlamentares, mós husi Sekretáriu Estadu ba Komunikasaun Sosiál, ho mós ha'u rasik, mós ho tékniku sira hotu. Iha enkontru lubuk ida antes ba to'o plenária simeira nian. Iha ne'ebá maka líder sira iha plenária rasik, depois de haree ita-nia implementasaun roteiru, ne'ebé ke iha kritéria hitu iha ne'ebá, sira hotu-hotu rekoñese katak ita-nia implementasaun roteiru ne'e signifikativu tebetebes, i to'o ona altura ida katak labele hein tan, para Timor-Leste sei hela nafatin iha liur. Se roteiru mak sai hanesan indikadór prinsipál, entaun ita atinje ona kuaze buat hotu-hotu iha roteiru nia laran. Entaun, kada xefe delegasaun husi Estadu membru sira fó sira-nia deklarasaun nasionál, reprezenta sira-nia nasaun, ne'e? I no fim, hotu-hotu konklui katak, ok, ita simu ona Timor-Leste, mas iha servisu ki'ikoan balu ke presiza Timor-Leste ho membru sira atu finaliza, até ba iha simeira tuirmai, iha fulan Outubru ba Novembru, ba simeira ba 47, para depois formalmente simu Timor-Leste iha serimónia de admisaun, sei akontese iha Kuala Lumpur. Ne'ebé agora daudaun ne'e, ita-boot sira akompaña kuandu ekipa husi Kuala Lumpur, delegasaun Timor-Leste nian to'o mai iha Dili iha dia 28, iha dia 29, lideransa másimu husi ita-nia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão konvoka kedas enkontru estraordináriu ba Konsellu de Ministrus, para depois deside iha ne'ebá, além de iha ajenda seluk-seluk, mas iha mós foti desizaun ida, estabelese kedas rezolusaun ida para depois servisu tuirmai ne'e, rezolusaun ne'e, atu haree, forma task force, liñas ministeriais nian ida, para depois responde espesifikamente saida mak estipula iha parágrafus ne'ebé ko'alia kona-ba Timor-Leste nia adezaun ba iha ASEAN, iha ne'e ita-boot sira lee karik deklarasaun prezidénsia ASEAN nian 2025, ne'ebé ke deklara husi Datuk Seri Anwar Ibrahim, Primeiru-Ministru, ba Timor-Leste nia adezaun, iha parágrafu númeru 124, 125, 126, ne'e ko'alia kona-ba Timor-Leste, katak presiza duni iha negosiasaun entre país membru ASEAN ho Timor-Leste, liuliu ba akordus ekonómikus balu. Ho rezolusaun ne'e reforsa liután ami-nia ekipa tékniku sira, depois dia seguinte, ami iha kedas enkontrus balu para haree, liuliu haree ba ita-nia oferta inisiál ba merkadu, ba iha akordus prinsipais sira. Ne'ebé neste momentu, ekipa tékniku sira halo hela servisu ba ida-ne'e. I espera katak iha tempu badak nia laran bele aprezenta fila fali ba Konsellu de Ministru, ou iha altura ita organiza enkontru liñas ministeriais ne'e, bele aprezenta detalladamente saida maka ekipa haree fila fali para responde. Responde não é só para iha husi Timor-Leste nia parte de'it. Pratikamente ne'e ita halo negosiasaun ho Estadu membru sira. Entaun, parte rua Timor-Leste ho organizasaun, ho bilateralmente kada país sira, iha mós responsabilidade balu atu halo até ita bá to'o iha fulan Outubru, fulan hira liután mai.